続きまして、ミッチーこと安野光子さんによります。あなたの100年人生は今始まるです。安野さん、よろしくお願いします。三重県から来ましたミッチーこと安野光子です。私はあと数日で70歳になります。IBS に入って私の孫ぐらいの同級生たちと毎日、私にとっては人生初の体験をとても楽しんでいます。このスピーチも英語にほとんど無縁な私が入学して4ヶ月でこの、ステージに立つまでのことを私はとても興味深く一つ一つのことを楽しんできました。それではお聞きください。How would you like to spend the final chapter of your life? In the past, most Japanese people spend their final day at home with the family and pass away peacefully in their own home. Now, with modern medicine, it's normal to die in a hospital. When people grow old, can no longer eat, hospitals try to feed nutrition through intravenous drip and feeding tubes that keep the body moving. A beating heart means life, but it's just breathing. Just breathing. Is that truly a happy thing? If you believe that life exists just for you and your joy, youth is the best time of life. In other words, aging will turn into the biggest enemy. If you don't ask yourself why you are alive from young age, you may never truly understand it, even as an adult. Our ancestors had the spirit of harmony. They respected each other's feeling and position and lived peacefully with family and friends. They were commonly taught that to work means helping others. They found happiness in making others happy. They were always looking for things they could keep doing in life, like smiling, speaking kindly, and showing gratitude. Because of this, very few people live without a purpose. They welcome people with different values with open heart. Trying to understand others helps you grow. So, if you judge everything based on your own thinking, growing older may feel more painful. Youth suicide and mental illness may be the result of living while thinking only about yourself. For the elderly today, loneliness causes more suicide than money or healthy issues. A bad family relationship makes retirement years even harder. Many people in their teens or 20s may have never thought about being 80 or 90 years old. But if they live long, that time surely comes for everyone. Even though body making and beauty face, aging gracefully comes from learning dialogue skill. Through dialogue, we learn that I am a part of everyone, and you are part of me.
when you are lost in life, learn from the way people live in the past. That may be exactly the key to solving today's social issues. If we care for each other, we can brighten our heart and enjoy a healthy life. Wishing you all a joyful 100-year life filled with meaningful dialogue. Thank you for listening. ありがとうございました。ランド先生、Could you please give us some comment? Hello. All right. So Micchie, that was a great speech. That kind of made me feel a little sad because the way that you described, getting old, and as people get older, the more likely we are to be alone in a hospital. It kind of made me feel a little sad because I watched my grandfather kind of waste away in a hospital as he got older, and that made me made me kind of sad. And it makes me think about how my wife, she wants her mother to live with us when she gets older, so she never has to, be alone in a hospital. And I'm like, I know that in Japan, especially with the aging population, there's a lot of older people than there are young people, and a lot of them end up being alone in the hospital because they don't have younger generations to care for them. And I think that kind of interconnectivity of the family with the elderly is something that I think is really important, and that we should try to make sure that old people feel comfortable as they get older, instead of just leaving them abandoned at a hospital. But I feel bad that they're so lonely all the time. Sorry, this whole speech made me feel really emotional. And I do agree that people living in the past is kind of the reason why we're kind of stuck as we are as a society, and that we should be able to move forward. And I think living together and thinking about other people and taking care of each other is the right way to do it. So thank you. 学院長、コメントお願いします。いや素晴らしいスピーチで、70歳で入ってこられた時にはもうほとんど大丈夫かな、英語話せるかなって本当に思ったんですよね。だってほとんど普通の発音が全くというんじゃないけどできなかったんですもんね。それがここまで完璧にできてすごいなと思います。いや今日はですね、80過ぎてもう高い山に登ったりですね、青春を満喫されてる。しかも鹿児島県の誰よりも世界を見てきてる。でそういう方が来てらっしゃいます。小木圭介さんという方なんですけど、超人なんですが、超人の方からちょっと意見を聞くと素晴らしいメッセージがあると思います。よろしくお願いします。いやどうもすいません。毎年楽しみにこの、スピーチを聞きに来てますけど、ちょっとの間しか聞けてないんですけど、最初今3人の方の聞いてて、私はもうすぐ100歳ですので、今のスピーチは大変私には参考になったんですが、いくつになっても英語がこういうふうにして学べるというこの IBS の方針というのを非常に私も感銘して、もう、南議員長とは50年近くお付き合いをしてるわけなんですけど、私昨日おととい山に登ってきたんですけど、途中で、シンガポールの方だと思うんですけど、国籍聞かなかったんですけど、多分英語聞いてた、シンガポールの人カップルで若い方が、登ってきてたんですね。そして地図を頼りに上に上がってくるんで、私は下山してる時だったんですけど、英語で私に話しかけてきて、そしてこれで私山に登ってこうしてこの4時の、バスに乗るの間に合うだろうかという相談だったんですね。とても間に合うような時間帯ではなかったんで、いろいろルートを地図上で指示をしたんですけど、最後に彼が英語が分かる人にあんまり合わないというので、非常に山は命に関わるので、そういう時で英語やっててよかったなっていうことを感じます。で今ミッチーさんのふるさとの三重県の和歌山県と三重県にまたがる熊野古道を歩いてて、私時々外国人に会うんですね。すると彼らは日本に来てそういう自然の中を歩いて、
でまあ外国にもそのトレッキングルートあるんですけど、なぜこんなとこ来るのって言った時に、日本のこの、熊野古道とか、四国の遍路さんは非常にスピリチュアルっていう、非常に精神がね豊かになるような、ところだというふうに、彼らは答えるんですね。ですから、今、英語を学ぶということは、そういう方々に広めるという日本人のやはり、方々が必要になってきている。で外国人がインバウンドで来られるんですが、日本で困ったことの第一番目に言葉が通じないことっていうのが入ってるんですね。ラーメン食いに行ったり、それからアニメを見に行ったりとか、自然の中を歩いたりとかいいんですけど、言葉が通じないっていうのが一番の中に入ってました。ですから今後、日本の教育の中でこのような IBS みたいなね教育が行われれば、中学出た頃にはもうみんな喋れるようになってるわけですね。それがシンガポールであったり香港の人であったり、他の、外国の、オランダとか、北欧の方は本当にもう、成人になったらみんなペラペラ喋ってますよね。ですからそういうふうな日本にならないと、国際化にもついていけないし、情報化にもついていけないし、そこで一番大切な人材育成があったんだと思うんですね。その人材育成をやる IBS というのに私は期待して毎年楽しみに生きています。ありがとうございました。